Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Amma ba'd. Selamu aleykum, sayğılı cemaat-ı muslimin. Aleyküm selam. Yüce Rabbimiz bu mübarek cuma kününde yapacaq ibadetlerimizni, namazlarımıznı, dualarımıznı eñ güzel şekilde qabul ve maqbul eylesin inşallah. Amin. Bugünki vaazımız İslâm aqidesi üzre olacaq inşallah, devam etecekmiz. Musulmanlar nasıl ve nege inanmaq kerek olğanı aqqında. Hutbemiz ise yazlıq Quran kurslarına bağışlanacaq inşallah, Quran ögrenmek meselesine bağışlanacaq. Keçken, bundan bir evelki vaazımızda biz Cebrail aleyhisselâmnıñ hadisi aqqında aytqan edik. Nasıl ki, meleklerniñ eñ büyügi Cebrail aleyhisselâm Peyğamberimiz Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve selem yanına keldi ve sahabeleri ögünde oña sualler berdi, Peyğamberimiz cevapladı ve böylece de Peyğamberimiz soñunda bu Cebrail aleyhisselâm edi, keldi sizge dininizni ögretmege, dedi eñ soñunda. İşte bu hadisten biz añladıq ki, dinimizniñ bir qaç, üç tane aspekti bar, üç tane yönü bar, üç tane tarafı bar dinimizniñ. Ve ayttıq ki, olar, birincisi iman, ekincisi islâm, üçüncisi ihsan dep aytıp keçtik. İşte iman mevzularını bizim dinimizde aqaid degen ilim ögrene ve daa ilerisini kelâm degen bir ilim ögrene. Yani musulmanlar nege inanmaq kerek? Quran-ı Kerimge, Peyğamberimizniñ hadislerine esaslanıp bizge işte bu aqaid ilimi açıqlay, daa doğrusı alimler, aqaid alimleri bizge bunı añlata. Musulman nege inanmaq kerek? Eñ evelâ bunı aytmaq kerek ki, arapça aqd sözü bağlamaq manasına kele, aqada bağlamaq, dügümlemek manasına kele ve aqd, Añlaşma, yani bir bağ bağlamaq ve añlaşmaq manasına kele ve bu söz, men keçken vaazda da aytqanım kibi, dünyanıñ aman-aman bütün tillerinde qullana, çünki arap tilinden keçti latin tiline, latin tilinden başqa er bir tilge keçti ve er, mına, rus tilinde de, meselâ, akt dep aytıla. Akt priyoma-peredaçi, akt, akt dep dokument aqqında, dogovor aqqında akt dep aytalar. Qırımtatar tilinde biz daa doğru olacaq şekilde aqd dep aytacaqmız ve meselâ biz aytamız nikâh aqdı aytamız. İşte, aqd, bağlamaq, dügümlemek ve añlaşmaq manasına kele, aqide ise, yani bağlanğan bir şey manasında, göñülden bağlanılğan ve inanılğan bir şey demek. Bir şeyge bağlansaq, bir şeyge inansaq, buna biz aqide dep aytamız. Ve, meselâ, eger İslâmnıñ bütün ketirgen şeylerine inansaq, Allahtan kelgen er şeyge inansaq, buna biz, biz İslâm aqidesi dep aytamız. Yani İslâmnıñ şartlarına, imannıñ temellerine inanmaq deymiz. Aqide sözüniñ çoqluğı ise aqaid, yani musulman nege inanmaq kerek, o şeyler aqaid demektir. Ve diniy noqta-i nazarından onıñ tarifini bersek, aqaid, İslâm dininde inanılması zarur olğan hususlarnı, dinniñ temel qaide ve ükümlerini meydanğa ketirgen iman esaslarını araştırğan ve ögretken ilim. Yani bu aqaid ilmi ne yapa? Musulman nege inanmaq mecbur? Nege inanmaq kerek? Quranda bizge ne bildirile? Peyğamberimiz ne ayta? Şübesiz olğan şeylerge nege inanmaq kerekmiz? Mına bunı açıqlağan ilimge biz aqaid ilmi dep aytamız. Yani aqaid iliminiñ mevzusı, dinniñ imannen alâqalı olğan ükümleridir. Biz aytqan edik, üçke bölüne dinniñ ükümleri, üç tarafı bar dedik. İmannen alâqalı şeyler, İslâmnen, Allahqa boysunmaqnen yapılacaq şeyler, bir de göñülnen, bir insannıñ göñüli hastamı, hasta degilmi, selimmi, oña baqqan mesele. Meselâ, insannıñ içinde ğurur, kibir barmı, yoqsa insannıñ içinde alçaq göñüllilik barmı, mına bunı ögrengen ahlâq ya da tasavvuf ilimleri dedik. İnsannıñ yapacaq, aytacaq şeylerini ögrengen ilimge biz fıqıh ilmi dep aytamız. İnsannıñ göñlünde inanılmaq kerek olğan şeylerni ögrengen ilimge ise aqaid dep aytamız. İşte, ananeviy olaraq er bir musulman inanmaq kerek olğan şeyler altı esas olaraq belgilene. Çünki Quran-ı Kerimde böyle añlatıla. Yani, musulmanlar kim? Mümin kimseler kim? Allahqa inanğan, meleklerine inanğan, peyğamberlere inanğan, muqaddes kitaplarına inanğan, ahır zamanğa inanğan ve qaza ve qaderge inanğan kimse dep keçe. Quran-ı Kerimniñ farqlı yerlerinde keçe ve Peyğamberimiz de hadislerinde bizge bunı ayta. Meselâ, Cibril hadisinde Peyğamberimiz bunı ayta, İman nedir, dep soradı Cebrail aleyhisselâm ve Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem ayttı, İman, bu altı şeyge inanmaq, dedi ve onı saydı, İmannıñ altı şartı, altı temeli. Lâkin, elbette, bu Peyğamberimizniñ sözlerinde, Quran-ı Kerimde böyle añlatılğanı içün biz böyle aytamız. Amma asılında inanılacaq çoq şeyler bar. Yani, meselâ, er bir iman esasında inanılmaq kerek olğan bir çoq şey bar. Meselâ, biz aytamız, Allahqa iman ettim. Allahqa iman. Bu birinci esas. Amma biz Allahqa nasıl inandıq? Allahnıñ bir tek olğanına, Allah başqa iç bir kimsege, yaratılğanlarğa oşamağanına, Onıñ soñu yoq, Allahnıñ soñu yoq, Allahnıñ başlanğıçı yoq, bularnıñ episine inanmaq kerekmiz. Yani er bir esasta, er bir punktta daa çoq inanılacaq podpunktlar bar, maddeler bar. Ve biz eñ güzel bu hususnı bir söznen ifade etemiz, bizim adet üzre dualarımızda Tövbe istiğfar etile duanıñ başında. Biz tövbe etemiz, qaytamız günahlarımızdan, bağışlav tileymiz Rabbimizden ve tecdid-i iman sözleri keçe, yani imanımıznı tazetmek, imanımıznı tazelemek, yañartmaq sözleri. Ve şu cümleden biz aytamız, Amantu billahi ve bima caa min indillah. Men Allahqa inandım ve Allahtan kelgen er şeyge inandım, deymiz. Amantu bi Rasulillahi ve bima caa min indi Rasulillah, Men Allahnıñ Peyğamberi, Allahnıñ Resulü Muhammedke inandım ve Muhammed bizge aytıp ketirgen er şeyge inandım deymiz. Yani, musulman kimdir? Allahu Teala sözü, Quran-ı Kerimde olğan er şeyge inanğan kimse ve Peyğamberimizden, Peyğamberimiz aytıp bizgece yetip kelgen bütün sahih sözlerine inanğan kimsedir. Olardan bir de birisi yoq, böyle degil dese, demek ki, artıq imanı yoq bu insannıñ, bu musulman degildir. Din topyekündir, episine inanmaq kerekmiz. O kelgen bilgiler bizge eger iç şübe olmağan yolnen kelse, Quran-ı Kerim ya da Peyğamberimizniñ sahih, doğru hadisleri kibi, iç şübe olmağan hadisleri kibi, olarğa biz epimiz, elbette ki, inanmaq kerekmiz. Aqaid ilimniñ ğayesi, belgilemek, musulman nege inanmaq kerek, musulmannıñ inançı içün zararlı, dinden çıqarğan tüşünceler, inançlar nedir, bunı belgilemek ve insannı, musulmannı bundan qorçalamaq. Yani insannı doğru yolda qaldırmaq. Aqaidniñ esas maqsadı budır, musulmanğa nege inanmaq kerek olğanını ögretmek, zararlı şeylerden, dinden çıqarğan şeylerden uzaqlaştırmaq, yaqınlaştırmamaq. Ve aqaid ilimniñ bir usulı bar. Er bir ilimde bir usul bar, bilemiz. Metodologiyası bar. Ve metodologiya degenimiz, aqaid ilimniñ metodologiyası budır. Eñ evvelâ o, Naqliy olğan delillerge işanıp tayana. Naqliy, bu, Peyğamberimiz vaqtından bizge rivayet etilip kelgen, yani Quran-ı Kerim ve Peyğamberimizniñ sözleri. Amma bunen beraber aqliy delillerge de tayana, aqliy degenimiz, yani aqıl qullanaraq doğrunı tapmaq meselesi bar mında. Çünki Hadisni añlamaq, doğru añlamaq, ayetni doğru añlamaq içün, farqlı ayetlerni, farqlı hadislerni qarşılaştırmaq içün ve olardan bir mana çıqarmaq içün aqıl qullanmaq kerek, mantıq qullanmaq kerek. Ve oña köre bu ilim, aqaid ilmi, em bizge yetip kelgen, Allahtan kelgen bilgilerni esas ala, em de aqıl yürüterek onı bizge açıqlay. İşte, sayğılı cemaat-ı müslimin, aqaid degenimiz ilim pek müim bir ilimdir. Onıñ emiyeti içün ilimlerniñ eñ emiyetlisidir dep aytıla dinimizde. Yani İslâm dininde eñ müim ilim ne deseñiz, bu aqaid ilmi. Ve oña köre de oña usulü-din, dinniñ temeli dep aytıla. Esas ilim, dinniñ temeli dep aytıla. Ne içün bu qadar müim? Çünki bir insannıñ bu dünya imtianından keçmesi, ya da Allahnıñ razılığına yetmesi, ya da ebediy ayatta, ahirette, cennemden qurtulıp cennetke barması doğru inanmağa bağlıdır. Eger bir insan Allahnı yañlış tanısa, Allanıñ emir etkeni şekilde olarnı inkâr etse, dinden çıqa ve oña köre de bu dünyada yapqan bütün hayırlı işleri boşuna kete. Oña köre eñ esas imandır, doğru inanmaqtır ve oña köre de bu ilimniñ emiyeti çoq ve çoq müimdir. Buna köre de ilk asırlardan başlap, Peyğamberimiz vefat etkenden soñ birinci sahabe asırında tabiunlar arasında Ehl-i sünnet vel-cemaat, yani sünnilerniñ, Peyğamberimizniñ sünnetiniñ yolunı tutqan, musulmanlarnıñ çoqusınen beraber olğan alimleriniñ açıqlamaları bar, bularğa aqideler dep aytıla, aqide degen manasına yazılğan eserler añlata, musulman nege inanmaq kerek. Ve meselâ, meşhur olğan Hanefi mezhebiniñ alimlerinden birisi, em de selef alimlerinden birisi İmam Tahaviyniñ kitabı meşhur Beyanu aqideti ehli sunne vel cemaat, Ehli sünnet ve cemaat, Peyğamberimizniñ yolunı, sünnetini tutqan musulmanlarnıñ çoqluğınen beraber olğan Kişilerniñ, sünnilerniñ aqidesiniñ añlatılması degen adda bir eser. Bunıñ kibi başqa eserler de bar, amma bu eñ müim olğanlardan birisi. Ve oña qısqaca Aqide-i Tahaviye dep aytalar, El-Aqidetu't-Tahaviyye. İşte, ileride Alla nasip etse, biz aqide meselelerini keçkenden soñ, onı da körermiz, Alla nasip etse, yani nasıl eñ ilk alimlerden biri, Selef alimlerinden biri İmam Tahaviy nasıl açıqladı, musulman nege inanmaq kerek, onı da inşallah keçermiz vaqtı kelgende. Şimdi ise vaqtımız da bar eken, iman aqqında bir qaç söz aytmağa isteyim. İman ne olğanını biz qısqaca aytqan edik. İman inanmaq demek, arapça amana tamırından kele, amin sözü de ondan kele, amin, yani men inandım manasında, men de bu sözlerge qoşulam, bu sözlerge inandım manasına kele. İman, inanılğan bir şey demek. Arapça iman degende inanmaq, işanmaq, tasdiq etmek, bir kimseniñ aytqanlarını qabul etmek, göñülden menimsemek, aman olmaq, eminlik bermek, şübe, şekten uzaq olmaq manalarına kele. Yani tam bir şeyge biz inansaq, buna iman deymiz. Amma din noqtai nazarından iman degende, elbette, biz konkret bir şeyge imannı qast etemiz, o da Hazreti Peyğamberimizniñ, Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve sellemniñ Allah Taalâdan ketirgen qatiy ükümlerini qabul etmek, olarnı tasdiq etmek, kerçek ve doğru olğanına göñülden inanmaq deymiz. Yani iman nedir? Allahu Teala Peyğamberimizge bazı bilgiler berdi. Olarnıñ bir qısmı Quran-ı Kerim, bir qısmı Peyğamberimizniñ aytqan hadisleridir. Ve olardan kelgen qatiy ükümler bar. Yani, meselâ, bazı ükümler bar ki, alimler anda ihtilâf eteler. Bu böyle de ola bilir, böyle de ola bilir deyler, meselâ. Bir alim bunı ayta, bir alim bunı ayta. Öyle meseleler de bar, körüş farqlı olğan şeyler de bar. Amma iman meselesinde qatiy olğan şeyler bar. Yani, bütün alimler deyler ki, mına böyle, başqası yoq. İşte mına bu degen şeylerge inanmaq, Allahu Tealâdan Peyğamberimizge kelgen mesele olardan qatiy ükümlerde ne bar? Quran-ı Kerim bar. Quran-ı Kerimde qatiy şekilde bir şey aytıldımı, namaz qılıñız dep mesele. Ona inanmaq kerekmiz ki, namaz qılmaq kerekmiz. Bir kimse çıqıp aytsa, Kerekmey namaz qılmağa dese, ayetni inkâr ete, dinden çıqa demek ki. Ayetni inkâr etmege olmay musulman qalmaq içün. İşte, ükümlerni qabul etemiz, tasdiq etemiz, bu böyledir dep aytamız ve yüregimiznen doğru olğanına inanamız. Böyle etsek, demek ki, iman biz dep bunı aytamız. Yüregimiznen inanıp, tilimiznen bu böyle dep aytsaq, tasdiq etsek, işte iman budır. Ve buna köre de, Alimlerimiz belgilediler, dediler ki, iman, til ile iqrar, qalp ile tasdıqtır. Dualarımızda da öyle aytamız. Yani, qalbimiznen tasdıq ettik, tilimiznen iqrar eyledik, dep aytıp keçemiz. Ne manağa kele? Qalpnen tasdıq, yani yüreknen işanmaq demek, inanmaq demek. Tilnen iqrar, tilnen bu inanğanlarımıznı aytmaq demektir. Aqidetut Tahaviyede ve başqa işte bu aqidelerde aytılğanı kibi, arapça böyle buyurıla, El-imanu tesdiqun bil-lisan ve iqrarun bil-cenan. İman, bu. Eñ evelâ yüreknen inanmaq ve tilimiznen bunı iqrar etmek, aytmaq. İşte, eñ birincisi bularnı baqayıq, qalpnen tasdıq ne manasına kele? Qalp ile tasdıq, qalbimiznen inanmaq meselesinde bunıñ iman içün esas olğanı aqqında bir çoq ayetler bar. Çünki iman, bir şeyge göñülden inanmaq ve oña köre de göñülden deymiz, qalpten deymiz, demek ki, imanıñ yeri yürektir, qalptir. Yani yürek, qalp degende insannıñ ruhu demek aslında, insannıñ içinde olğan ruhu, qalbi, yüregi deymiz. Bunen alâqalı ayetlerde ve hadislerde buyurılğanı aytıp keçeyik. Meselâ, Munaf, meselâ, Maide suresiniñ 41-nci ayeti kerimesinde munafıqlar aqqında, yani aslında kâfir olıp, inanmayıp, men musulmanım degen kimseler aqqında, ekiyüzlü insanlar aqqında Allahu Teala böyle buyura, Estaizu billah, Ya eyyuhar-rasul, ey Allahnıñ peyğamberi, ey Allahnıñ elçisi! Lâ yahzunkellezîne yusâri'ûne fil kufri minellezîne qâlû âmennâ bi afvâhihim ve lem tu'min kulûbuhum. Seni küfürde, yani Allahqa inanmamaqta areket etip, özleri men inandım, amma aslında yürekleri inanmağan kimselerniñ yapqanları kederletmesin. Ve minellezîne hâdû ve yahudi kimselerniñ de yapqanları seni kederletmesin, dey Allahu Teala Peyğamberimizge muracaat etip. Demek ki, biz mında añlaymız, tilinen insanlar men musulmanım dep aytalar, amma yüreklerinde iman yoq, dey. Demek ki, iman insannıñ yüreginde, ruhunda yerleşmekte. En'am suresiniñ 125-nci ayeti kerimesinde ise Allahu Teala böyle buyura, Femen yuridillahu en yehdiyehu, Allahu Teala kimni doğru yolğa salmağa istese, doğru yolğa doğrultmağa istese, yeşrah sadrahu lil-İslâm, onıñ köksüni, onıñ yüregini İslâm içün açar. Yani Allahu Teala özü imannı bere insanlarğa. Peyğamberimiz bile istegen kişige iman berip olamay edi, inandırıp olamay edi. Emcesini, meselâ, o qadar oğraştı, Ebu Talibniñ İslâmnı qabul etmesi içün çoq seve edini, çoq yardım etken edi oña emcesi, amma yapamadı bunı. Ve Quran-ı Kerimde zaten Allahu Teala buyura, Allahtan iman kele, sen ne qadar oğraşsañ da, Allahtan iman olğanı içün bizden ğayret Allahtan işte imandır. Ve kene de Mucadele suresiniñ elli ekinci, yigirmi ekinci ayeti kerimesinde Allahu Teala cennetke kirecekler aqqında, cennetke kirecek kişiler aqqında böyle ayta, Estaizu billah, Ulaike ketebe fi kulubihimul imane ve ayyedehum bi ruhim minh, bi ruhim minh. Cennetke kirecek kimseler öyle kimseler ki, Allahu Teala olarnıñ yüreklerinde, olarnıñ qalplerinde imannı yerleştirdi ve Özünden ruh olaraq olarnı küçlendirdi, taqatlandırdı, dep buyura. Hadislerde de bunıñ aqqında buyurıla. Buhariy, Müslimde, Tirmiziyde ve başqa hadis kitaplarında buyurılğanıday, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem dey ki, bir kimseniñ yüreginde hardal danesi ya da boğday danesi ya da zerre danesi qadar imanı olğan kimse soñunda cennetke baracaq, dey Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem. Meselâ, Muttafaqun aleyh olğan Buhari ve Müslimde keçken bir hadis-i şerifte, em de Tirmizide keçken bir hadis-i şerifte Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem böyle buyura, Allah cennetliklerni cennetke qoyacaq, ceennemge baracaqlarnı da ceennemge qoyacaq. Soñra da, Baqıñ, yüreginde hardal qadar imanı olğan biri bar ise, onı ceennemden çıqarın, deycek. Demek ki, bizim inançımızğa köre, bu dünya imtianından keçip olamağan, çoq günah yapqan bir kimse ceennemge barıp cezasını körecek, Alla onı bağışlamasa. Amma yüreginde zerre qadar, çoq az bile olsa, imanı bar ise insannıñ, zayıf bir imanı bar ise, soñunda o cennetke baracağı aqqında Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ rivayetleri, hadisleri bar. Meselâ, ezan da oqulıp başladı, sayğılı cemaat-ı müslimin. Oña köre de er bir. musulman eñ evelâ yüreginen inanmaq kerek ve soñra bu yüreginen inanğandan soñ eñ birinci yapacağı iş tilinen onı, bu imannı yerine ketirmek, bunı da kelime-i şeadet ile yapmaq kerek. İnşallah, kelecek vaazlarımızda bu mevzunı devam etermiz. Yüce Rabbimiz er birimizge İman etken qullardan olmağa, yaşamağa, musulman olaraq imannen soñ nefesni bermege nasip eylesin. Yüce Rabbimiz er birimizni işlerimizni doğrulasın. Amin. Amin.